Hoy, en A Solas con mi viejo gramófono, nos vamos a encontrar con un personaje singular de la cultura popular porteña. Un hombre que hizo de la calle, del arrabal, del puerto, de sus habitantes, materia de poesía. Su verdadero nombre era Carlos Raúl Muñoz y Pérez, nacido en La Plata el 14 de enero de 1898 y fallecido en Buenos Aires el 9 de mayo de 1950. Pero para la historia de la literatura popular argentina y rioplatense quedó como Carlos de la Púa, o también como el Malevo Muñoz, periodista, escritor y poeta. Fue uno de los grandes cultores del lunfardo. Su obra fundamental, La Crencha Engrasada, publicada en 1928, es un verdadero retrato de las periferias de Buenos Aires de las primeras décadas del siglo XX. Ahora, como si el viejo gramófono abriera una ventana hacia aquella Buenos Aires, vamos a comenzar con dos registros de 1928. Primero, el entrerriano y posteriormente el anarquista. Entrerriano, en tu reo canyengue, va cumpliendo un plenario la emoción del suburbio. Me batí suavecito la parola del lengue, del jotraba chorede y del laburo turbio. Le batís a este errante bailarín de la zurda y a polilla en el pecho de pura contramano el balurdo atorrante de versos a la gurda que le hizo a una mina una noche de curda después que por canchera le ganara de mano. Vivirás entrerriano mientras quede en el fango como un mate curado la amistad de un amigo, mientras haya algún orre que no cambie de rango, mientras quede un porteño que se patine el mango de amistad en el verso sincero que te digo. Vivirás mientras siga copardo la patriada, un taita rabalero que despreció a la yuta, mientras se haga un escruche sin que salga marcada, mientras talle la grela de la crencha engrasada, mientras viva un poeta, un ladrón y una puta. Hay algo particularmente interesante en la poesía de Carlos de la Púa. No escribe sobre el arrabal desde afuera, lo conoce, lo camina, lo respira. Su mundo está poblado por trabajadores, estibadores, hombres de puerto, pequeños delincuentes, prostitutas, vagabundos y personajes de la noche. Pero de la Púa no los convierte en personajes pintorescos, los mira desde adentro, con una mezcla de crudeza, ternura y respeto. Fue además un hombre profundamente relacionado con el ambiente artístico y literario de su tiempo. Fue amigo de Carlos Gardel, de Raúl González Tuñón, a quien llamaba el otro poeta suburbano, y frecuentó figuras como Nicolás Olivari, Jorge Luis Borges, Roberto Arlt, Enrique Cadícamo y Aníbal Troilo. En ese ambiente nació una poesía que tenía como materia prima algo que hasta entonces muchas veces quedaba fuera de la literatura, la voz de la calle. Escuchemos ahora otra de sus páginas, de La Crencha Engrasada, El anarquista, también grabada
en 1928. Nació entre curdelas, nunca tomó una copa. Viviendo entre ladrones, siempre la trabajó. Comprende y ama a aquella que con hambre y sin ropa a las aguas servidas del vicio se arrojó. En una pieza inmunda tiene una madre, vieja a fuerza de miseria y fregar en la tina. Por ella fue su grito inicial, la gran queja que prolonga doliente de cantina en cantina. Carlos de la Púa perteneció a una Buenos Aires que ya no existe, pero quedó extraordinariamente viva en sus versos. Una Buenos Aires de conventillos, cafés, calles oscuras, fondines, talleres y muelles. Una ciudad donde el lunfardo no era solamente una colección de palabras extrañas, era una manera de nombrar la vida. Y justamente ahí está una de las mayores riquezas de su libro La Crencha Engrasada. De la Púa llevó al poema palabras y expresiones que provenían de sectores populares. El lunfardo aparece en sus versos como lenguaje cotidiano, como identidad y como testimonio social. Por eso, ahora su poesía puede leerse también como una especie de crónica de los márgenes de los Buenos Aires. Para acercarnos todavía más a ese universo, vamos a escuchar ahora a otro gran personaje de la cultura tanguera y porteña, Julián Centella, poeta, periodista, cantor y extraordinario conocedor del lunfardo. En su voz escucharemos Cortada de Carabelas, uno de los textos de Carlos de la Púa. Reñidero mistongo de curdas y cafañas, de vivillos de grupo y de vivos de veras. La cortada es el último refugio de las cañas y la cueva obligada de la barra nochera. Lo llamaban Serafín en el barrio de las latas, un chilengue y alpargata y una mirada sin fin. Bella fama de piolín cuando entre extraños estaba, y si alguno se pasaba, él se broncaba, era fijo, y allí nomás un barbijo al más pintado le bordaba. Barajada en el naipe de las calles centrales, Carabelas es la carta más brava del asfalto. Su abolengo ranero lo tiene por cabales y a pesar del ambiente lo conserva bien alto. El mejor elemento de vida cadenera pasó por sus boliches tranquila y respetada. Desde la mina aquella del reloj de pulsera a la grela orillera de la Crencha Engrasada. En sus rantes bulines han truqueado broncosas las barras más temibles de los tiempos pasados, y sus viejas paredes presenciaron famosas peleas que dejaban 4 o 5 tajeados. La clásica encordada de los grandes cantores deschavaron sus penas en sus peringundines, volcando la milonga como un ramo de flores en medio de las broncas y de los copetines. Hoy la vieja cortada tiene nueva la pinta, pero flota en su ambiente esa vida pasada, como flota en el cuello de la viola la cinta que pusiera prolija la mano enamorada. Qué distinto suena un poema cuando quien lo dice conoce profundamente ese lenguaje. La voz de Julián Centella parece devolvernos aquella geografía porteña que Carlos de la Púa convirtió en literatura. Centella pertenecía de algún modo
a la misma tradición, la de los escritores que entendieron que el tango, el lunfardo y la cultura popular no podían separarse de la ciudad que los había creado. Carlos de la Púa escribió también narrativa. Publicó un libro llamado El sapo violeta, que lamentablemente se ha perdido, pero es La crencha engrasada, la obra que permanece en su gran legado. Son poemas de personajes, de ambientes y de vidas difíciles, pero detrás de la dureza aparece muchas veces una mirada profundamente humana. Hay en ellos una Buenos Aires que habla de su propia voz. Ahora vamos a escuchar otro poema de la Púa. Se trata de Tango Viejo, pero en la voz de Santiago Gómez Q. Baile macho, debute y milonguero, danza procá, maleva y pretenciosa, que llevas en el giro arrabalero la cadencia de origen cantombero como una cinta vieja y asquerosa. Pasión de grela, de abolengo bajo, de quién sos en la bronca de la vida un berretín con sensación de tajo, cuando un corte las quiebra como un gajo o les embrolla al cuore una corrida. Chimento, rantifuso y porteñero que trabajás el corazón de Paco, piropo taita, de entrador, mañero, que vas de balancín y cadenero rumbeando por el lao del lao flaco. El que te baile bien debe ser púa, manchado entre la merza de los guapos, haber hecho un jotraba de ganzúa y tener la sensación de la cafúa al atávico influjo de los trapos. Baile macho, macho, debute y milonguero. Carlos de la Púa murió en Buenos Aires el 9 de mayo de 1950 a los 52 años. Murió relativamente joven, pero había dejado una obra que todavía hoy resulta indispensable para entender una determinada Buenos Aires. Una ciudad que aparece en sus poemas sin maquillaje. La ciudad de los pobres, de los trabajadores, de los marginales, de los que vivían en los bordes y que también se encontraban en el tango una forma de contar sus penas, sus derrotas, sus sueños y sus pequeñas victorias. De la Púa fue un poeta del lunfardo, pero fue algo más, un poeta de la memoria popular. Quizá por eso sus versos siguen teniendo una fuerza particular, porque cuando desaparecen las calles, cambian las costumbres y las palabras dejan de usarse, queda la poesía para devolvernos aquello que el tiempo se llevó. Hoy, a solas con mi viejo gramófono, quiso rescatar esa voz, la voz de Carlos de la Púa, el Malevo Muñoz, un hombre que hizo poesía con el barro de las calles, con el lenguaje de los olvidados y con la música secreta de una ciudad que alguna vez fue joven. Y mientras nuestro viejo gramófono comienza lentamente a detenerse, nos quedamos con una certeza: el tango no solamente se escucha, también se lee, se recuerda y se cuenta. Hasta el próximo encuentro, cuando volvamos a estar con A Solas
con mi viejo gramófono.